Sui, kam refeme bimbam ke gayo bimbam. Gayo, gayo bimbam. Gayo, gayo bimbam. Ndoti saka tete, tete ni wale, wale kolumbombo, kolumbombo sini, sini pero dala, nyampanding kasefalo. Ça va les enfants? Ça fait longtemps que je ne vous ai pas vus. Quand je ne vous vois pas, j'ai envie de vous voir. Parce que j'ai plein d'histoires à vous raconter tout le temps. Aujourd'hui, je vous raconte l'histoire d'une petite fourmi qui n'a pas voulu écouter sa maman. Ah oui, parce qu'il faut toujours écouter sa maman. Il était une fois, au village des fourmis, une petite fourmi qui venait juste de naître. Il était né, et dès qu'il est né, il a commencé à parler à sa maman. Maman! Sa maman lui dit, mais toi, tu viens à peine de naître et tu me parles. Comment ça se fait? Tes grands frères, tout ça, tes grandes sœurs n'ont pas fait comme toi? Oui, mais maman, moi, je ne suis pas comme eux. La petite fourmi dit à sa maman, je viens de naître, mais je veux tout savoir, tout connaître. Je veux tout savoir et tout connaître, plein de choses, plein de choses. Et sa mère lui dit, mais toi tu viens de naître et tu veux tout connaître. Mais oui maman, je veux tout connaître. Sa maman lui dit, mais qu'est-ce que tu veux connaître? Eh bien, maman, je veux par exemple, tu vois là-bas? Là-bas, le fleuve là-bas, je veux y aller. Surtout, n'y va pas. Ce fleuve-là, c'est un fleuve très dangereux. N'y va pas. Pourquoi, maman? Parce que c'est le fleuve Javel. Si tu rentres là-dedans, ça va te transformer. Si tu rentres, ça va te transformer. Tu es noir, tu es une fourmi noire. Si tu rentres dans le fleuve Javel, tu vas te transformer, tu vas être tout blanc. Maman, toi aussi, comment on peut être tout blanc en entrant dans un fleuve? Oh! Et la petite fourmi partit, courut sans écouter sa maman. Et arriva devant le fleuve et plouf! La petite fourmi entra dans le fleuve. La petite fourmi a des picotements partout. Maman, qu'est-ce qui se passe? Maman, qu'est-ce qui se passe? Sa mère lui dit, je t'avais dit de ne pas rentrer dans le fleuve. Regarde. Et la petite fourmi commença à changer de couleur. La petite fourmi était devenue toute blanche. Maman! Je suis devenue toute blanche. Je t'avais dit de ne pas entrer dans le fleuve Javel. Maman, maintenant, comment je vais faire? Je suis toute blanche. Sa mère lui dit, écoute, c'est pas un problème. Tu m'as pas écouté, mais maintenant, il faut que tu me promettes que tu vas m'écouter. Oui, maman, je vais t'écouter. Je suis toute blanche, regarde, je suis toute blanche. Écoute, mon enfant. Tu vas aller là-bas, en pleine brousse. Là-bas, il y a un vieux avec une barbe. Il va te dire comment t'en sortir parce que d'autres fourmis sont passées par là. Oui, tu vas aller le voir. Hein? Oui, vas-y tout de suite. Alors la petite fourmi se mit à partir pour aller voir ce vieux avec la barbe pour redevenir noir. Parce que là, la petite fourmi, elle était toute blanche. Elle est née noire et maintenant, j'étais dans le fleuve Javel et maintenant, elle est toute, oui, exactement. Elle est partie. C'est quand une montagne. Elle est montée sur les montagnes comme ça. La petite fourmi arriva devant le vieux comme ça, avec sa barbe comme ça. Le vieux l'appela, caille.
petite fourmi, viens ici. Encore une fourmi qui n'a pas écouté sa maman. Viens, je vais te donner un gris-gris. Et le gris-gris, tu vas l'attacher ici. Si tu l'attaches ici, tu vas changer de couleur. Oui, d'accord. Donne-moi le gris-gris. Alors le vieux lui donna un gris-gris. La petite fourmi prit le gris-gris et mit le gris-gris sur son bras comme ça. Elle changea de couleur, mais elle était devenue rouge. Je veux pas être rouge, je veux être noir. Le vieux qui lui dit, mais t'en fais pas, tu l'as mal serré. Tu l'as mal serré. Et puis il ne faut pas le mettre au bras gauche, il faut le mettre au bras droit. Pourquoi tu m'as dit de... C'est ce que je te dis. Alors la petite fourmi mit ça sur son bras et serra bien fort. La petite fourmi était devenue violet. Je veux pas être violet, je veux pas cette couleur, je veux pas de cette couleur-là. Je veux pas cette couleur-là. Non. Je veux pas de cette couleur. Le vieux lui dit, calme-toi. Écoute, moi, ton problème, il est trop grave, je peux rien faire. Il faut que tu ailles voir le singe qui est de l'autre côté. Parce que lui, il connaît une façon de régler ce genre de problème quand c'est trop compliqué. Alors, la petite fourmi partit voir le singe. Moi, je veux avoir ma couleur noire, je veux être tout noir, mais je veux pas être blanc comme ça, je veux pas être rouge, je veux pas être bleu, je veux être violet, je veux pas être marron, je veux pas être rose, je veux pas être vert, je veux être noir. Alors, est-ce qu'il y a pas... Et la petite fourmi aperçut le singe. Singe! Oui, toi, pourquoi tu as cette couleur-là? Tu es encore entré dans le fleuve Javel alors que c'est interdit? Oui, singe, s'il te plaît, aide-moi. Le singe, d'accord, puisque toi, tu es un bébé fourmi, et je vais t'aider. Alors viens, on va aller prendre des tas de poussière de couleur. Quoi? Poussière de couleur? Oui, ça existe. Suis-moi. Le singe mit l'enfant sur son dos comme ça. Et gambade. Ils arrivèrent dans un village. Et dans ce village-là, il y a plein de couleurs, plein de maisons, plein de couleurs, des couleurs partout. Toutes sortes de couleurs, comme ça partout. Jaune, bleu, vert, violet, marron, orange. Toutes les couleurs étaient là. Et le singe dit à la fourmi, tu vois ce village-là? Si tu veux devenir noir, eh bien, il va falloir que tu vives dans ce village-là pendant longtemps. Parce qu'ici, il y a toutes les couleurs. Et si tu arrives à être en paix avec tous les habitants de ce village-là, eh bien, tu vas reprendre ta couleur noire. Alors, la fourmi partit dans ce village-là et il resta 6 mois. Et tous les jours, allait dans une maison où il y avait plein de couleurs et leur disait bonjour, mangeait avec eux, était gentil. Et la fourmi toucha toutes les couleurs. Et à chaque fois qu'elle passait dans une maison, on lui en mettait une couche. Fouch. À chaque fois, on lui mettait une autre couche. Fiche. Fouch. On lui a mis toutes les couleurs. On lui a tellement mis toutes les couleurs que la petite fourmi a changé de couleur. Elle était devenue toute noire. Elle était contente. Elle était tellement contente qu'elle est repartie voir sa maman pour lui dire « Maman, regarde-moi, je suis maintenant toute noire. » Et sa maman prit la petite fourmi comme ça dans ses bras, comme ça, elle dit « Mon enfant,
Il faut toujours m'écouter quand je te parle. Et la petite fourmi dit, maman, j'ai appris une chose. J'ai appris que le noir, c'est la somme de toutes les couleurs. Oui, maman, j'ai appris, maman. Maintenant, je vais garder ma couleur et je saurai que dans ma couleur, il y a toutes les couleurs. Ainsi tombe un conte à la mer. Les poissons mangèrent de ce conte-là. Et celui qui mangera du poisson ne va jamais oublier ce conte-là. Ndoti, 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 ndoti saka tete, tete ni wale, wale kolombombo, kolombombo. Le noir, c'est la somme de toutes les couleurs. Kamre feme bimbam kengayo bimbam gayo gayo bimbam gayo